Halo, halo, na halo kuń się obalo. Dzisiaj razem z synem ziemi cidrowej, czyli sam Tukej pierło go na dekiel, jak widać, miota go jak szatan. Witam, cześć. I właśnie dzisiaj przy okazji hardkorowego trybu w Infestation i może właśnie Dawid nam parę słów poopowiada, co takie same inksze. No, także witam wszystkich gorąco. Będziemy dzisiaj grali oczywiście w ISS-a. Ło! Śleciał. Tak, po prawej stronie, bo ja tu będę troszkę oprowadzał. Po prawej stronie mamy piękny wgląd na Sosnowiec. Oni sobie zrobili taki fajny napis. Stwierdzili, że chcą, jak zobejrzyli ten rynek w Katowicach, to stwierdzili, że chcą przynajmniej mieć taki... Ja. Dobra. Ej, a w ogóle tyś widział ten rynek po odnowieniu? Ty, ale tam są takie posadzone małe takie Ale drzewka. szczerze to mi się on i nie są podoba takie- tak z 10 na 10. On jest Gdzie, taki... czy, no sobie, w ogóle wiesz, że tam na środku będzie rzeka To nic płynęła? nie wiem. Ale Tam na środku placu będzie taki fragment i tam normalnie będzie rawa, odsłonięty taki kuncek. no to ja chłopie tego nawet nie wiedział, ale ja tak widział na zdjęciach. Po zakończeniu prac to wygląda dosyć średnio, no ale No, no okej, tak, no no. wiadomo, rynek krakowski to nie będzie, ale No, ale no nie. okej. Dobra, to teraz tak pokrótce, jeżeli kogoś interesuje może to co się dzieje na ekranie, a nie tylko nasze dysputy. Czekaj, tutaj Rzech jest. To tak, Ja to jest już dalej lecę. ISS i to nie jest żadna nowa wersja ISS-a, tylko to jest nowa mapa. Jest to mapa Caliwood, czyli okrojona mapa. Możemy tędy iść, chodź. Jest to Dobra. okrojona mapa Kalifornia. Jest ona okrojona, możesz włączyć tam na M, pokazać jak wygląda. Także jest to wielkości jednego wielkiego miasta. Nie bez powodu Caliwood jest tutaj podobną nazwą do Hollywood, bo jest ono zrobione na wzór właśnie tego też miasta. No i generalnie No i Kaliud, bo się kali grać, to, nie? to jest na pewno to. Bez tusz. A jeszcze taka dodatkowa rzecz, gramy na trybie hardcore i tutaj są tylko hardkorowe rzeczy. To znaczy, że jest widok z pierwszej osoby, dlatego Mikołaj nie może wam pokazać łot pleców, życi, nie może wam pokazać. No i generalnie cała zabawa na hardkorze polega na tym, że nie mamy żadnych broni w tak zwanym Global Inventory, czyli tych, których sobie kiedyś tam przechowaliśmy. Musimy teraz po prostu survivalowo znaleźć jakąś broń, poradzić sobie. No i jak się tutaj zginie, to się ginie na zawsze. Nasza postać jak zginie jest tylko i wyłącznie już do usunięcia. No i tak naprawdę to wszystko z takich rzeczy, które się różnią od podstawowej rozgrywki. No a tak a jak wygląda sprawa z Właśnie cheaterstwem? cheaterów jest bardzo, bardzo mało i to jest właśnie dziwne. Bo generalnie na każdych materiałach, które żeśmy sobie nagrali, No to to tak, to niestety tragedia. tragedia była, no i... Ale szczerze, zrobili nowy skrypt, który wykrywa, że na przykład ktoś przechodzi przez ścianę, czy nie wiem, włączył program, który umożliwia mu latanie i w taki sposób coraz częściej są banowane osoby. No, generalnie powiem ci tak, gra, jeśli chodzi o samą grę, to ona jest dobra, tylko niestety no takie frajery, no po prostu No community popsuły niższy, no. to, bo No. dali w sumie im deweloperzy do tego możliwość, czyli nie zrobili zbyt dobrych zabezpieczeń, oni to wykorzystali. Ale jak na przykład się spotkają właśnie kumple, nie wiem, tak jak my albo z ekipą sobie zrobimy jakąś zabawę, no to naprawdę fajnie idzie spędzić czas. Szkoda tylko, że niektórzy tego tak nie traktują. Okej, No jesteśmy właśnie. już w mieście, No. ale ja Katowice. nie widzę, hopie, żeby... Sam jest nowo obwodnica do piekar No, a śląskich. patrz, a sam jest tanksztela, idziemy na tanksztela. Hopie, Ja. sam jest stadion w Chorzowie, on też jest niedokończony dalej. Ale No. właśnie nie nerwi cię to jak przejeżdżasz i hopie on dalej tam nic. To jest hobby lądowisko do UFO. Ale to mnie wiesz jak w Kurzorze to stoi, a to za 2-3 lata to będzie już do rozbiórki, no bo to zaś co? Podobno No. jakieś tam są O, problemy, no Sam nie już wiem, widzę jakie tam. jakieś klamory, Ja. Bieromy... antybiotyki. Bieromy, hopie, ja mam pistolet w Hasioku. Bo co, bo są jeszcze jakieś geszefty z giwerami, czy teraz już trzeba wszystko znojść? Wszystko czas znojść, albo zabić chopa, który to ma. Aha, no dobra. Ja mam już no. pistolet, Ale kupić nie idzie kajś, coś nie. takie. I przechowywać, to już nie. tego nie ma. No dobra. Bo ja tak ino łaża z tą latarką. Nie, no to tu każdy tak łazi, wiesz? A to nie idzie Chłopie, wleźć tam jaki do rukzak, wewnątrz. weź se O, to sam łoblec.
to ja se sam teraz ten. Bo ja mam small backpack. To będzie pik. Ja Change czuję, że to backpack. będzie dobre. Pokoż. Hopie. Ja. Wir Fajnie, gehen zur nie? Schule. Ja, jetzt. Dobra. Ej, to może Motel. idziemy na stadion, hopie. Chorzowski. Ja, Ja idymy. na stadion. I no czasem dać pozór, bo No, tędy bo to pójdź. zaś będzie. Za kim idziesz? już zawsze jak mnie pytali, hopie, na cidrach za kim ida, to ej, a o dziwo, jak ja powiedział, że się nie interesuje piłką nożną, to mnie puszczali. No normalnie mnie puszczali. A, Dobrze, że nie z no, torwami. a dobrze, że mnie nie spuścili. Takiego No. na W. No, bo to by było... Lejtów. I no teraz tak, patrz, widzisz to, tam leży staw, ktoś musiał kogoś zabić i ktoś Ja, po niego fakt nie faktem. poszedł. I teraz są dwie opcje. Hopie, a to można. It's a trap. Albo jest gość... Ej, a tam stoi w ogóle coś. A to albo zombie jest, tam patrz, są, przeskocz. dobra. No. Na shifcie musisz... O właśnie. I są dwie opcje. Albo jest tutaj, widzisz, jest parking taki poziomowy. Widzę. Albo na tym parkingu jest typek, albo gdzieś ze strony... dwa leżą, patrz. Ja to smola. No, Hopy, fakt. Dobra, Ida. dups to. ida po to. Czuję, że warto. Łowiela sam jest. Łociulingus. Hopie, kładź się. A weź tam. Hopie, jak my to zbieremy, to sam się będzie działo. Ale nie bier... Ja wszystko Roztomajte. bier. Ja, typowy zbojtyn. No biera jak Lego Hobby- na zolu, hobby to czemu żygać, nie nie? wziąć? To ja teraz się oblika. Hopie, co to będzie teraz? Hopie, a co tu? I no Ojej, już za czekaj. nic nie mam amunicyjów. Dobra, ja se wezmę to. To jest tak, to nie idzie. To se wezmę Spike Bata. Hopie. Ja i no 0 amunicji A w czego? weźmie. W czym? Czekaj, bo... Zaraz obejrzę, bo... Nie, dobra, mam w Uzi, moje z amunicje Dobra. są. Ja, No to dobra. idziemy, ale Uzi tu ma to broń. No ale w lepszo taką jak żadną, nie? Dobra. No to co? To hopie lecimy na... Chyba, że Saiga. Ja w Saidze mam jeden i no... Dobra, pójdź, to ja nie ci już pokażę widzę. jak się sam włazi na wierzch. Dobra. Biegniemy. No i także tam jest ten stadion, ale ja nie będę Chorzowski. wchodził na stadion, bo tam jest budowa i jest zakaz generalnie. No, wiadomo. Wyjdziemy skrótem, tylko na tym skrócie widać nas. Zobacz se. No, Robimy tak. no, można sam nie będzie. To się wejrza tam na górę. No i generalnie, a jak tam wyglądają twoje przygotowania przed świętami, No, co? ja już się na izbie pośmiatał, nie? Marasy roztomajte, Ja? pościerał. Także niedługo będę Chris Baum kupował. A hopy, Ty już możesz, nie? Ja już dawno mam. Ty już ja z 2 mam. tygodnie masz. No, Non-topper. Bo ja się Ty tak się łudzisz, ciągle nie? łudzę, No. że jak pójdę spać i to rano będą wstanę, to goszynki. będzie tam dziennie No. prezent. I nic. No Nie, nie. Ja dostał, Ryma, wiesz co, no to ryma. ja też. To idzie za darmo dostać, nie? Dobra. No to, a nie takie rzeczy, ja słyszał, że na Karbiu nie takie rzeczy za Lejty darmo się też dostaje. idzie rzekomo dostać za darmo na karpy. Hopie, sam jest amunicja, hopie, co tam się... Co sam Co boło? tu się dzieje? Tam był jakiś No wylew. chyba ino. Opie, jak ja wszystko masz keca sam. I no teraz tak, bo ja mam Krugera mini, nie? A mam te magazyny. No, I jak go no. załadować? Bo niby mi pokazuje 2 amunicji, a mam 2 klipy Ja? do niego. Ponieważ te klipy są pewnie większe i musisz No. teraz tak, w menu kliknąć na No. tą broń prawym przyciskiem Unload, Unload clip. i następnie na ten klip, Aha, tu który masz chcesz wait, bo ja załadować- muszę coś wypipcyć. Dobra. Mhm. Unload clip i teraz załadować ten... Ten, który chcesz. Tylko No nie- ponieważ sufło on wykrywa coś. podstawowe zawsze. No Nie bardzo. działają. Ej, ale przeczytaj do No, jakiego, bo są dwa rodzaje Krugerów. Medium Jest jeden Kruger. Kruger mini. Aha. Aha, nie, bo ja mam Large a ty Kruger masz i Medium 14 Kruger. No, to ciul, dobra. Dokładnie. To smola. A do Kałasza mam 19, dobra. No to jak już do Kałacha, to ho. Kaś ty... Ło! Co jest? Ej! A Kaś Strzelają ty z w ogóle daleka. jest? Ja już sam A tutaj sam, koło no ciebie. dobra. No dobra, to pójdź, No. no. Ci pokażę. Jadymy. No, a co jeszcze chciał? A opie, u mnie w domu to już normalnie suchary czekają na No, makówki. a ja lubię takie, a wy takie maś glate jeszcze, takie Mm. fane.
A ja nie lubię jednej rzeczy w makówkach, A ja rodzynek. A cymus to? A ja lubię rodzynki jak są takie A. suche, wiesz? A nie lubię w ciastach. Nie A wiem, ten, a nie lubię takich- komport ze susu? A to Ja, jak ino, to że daje? Moja matka to robi ino, że hopie, to jest tak jakbyś se No, ale seta to wziął. jak to powoniasz, to chyba z wędzarni. Nie lubię tej, ale ja nie A jo lubię wiesz tego. co jo beda... Bo to jest no. tak zwany świąteczny A jo w miks ogóle mi wiesz to co jo robi. beda ważył? Jo beda ważył moczka. Co? O, Ło, pieruna, a ty Nie możesz muszę- te? Beda Murzynka. robił na tym, na piwie ciemnym i na komporcie pierona. ze śliwków. To chodź w międzyczasie, ej, robimy tak, spadnymy, ale nie całkiem, Ja, tylko no tak wiem, jakbyś, o co wiesz o chodzi. co chodzi? I do przodu. To takie O. oszustwo trochę, wiesz? O. Ej, ale Ej. czemu że nie mogę się sam zmieścić? Musisz podskoczyć, teraz, hopek. teraz widzę. Ja wiem, że ty jest trochę spasiony. No, już się trochę zrób. O, Hopie, latający Mikołaj. no. W ogóle, Dobra, o, idziemy w a kierunku teraz tam, jest gdzie taka strzelało. kwestia, bo jest normalnie, to się dużo ludzi się zastanawia, od kogo pod Christbaum się dostało geszynki. Bo są ludzie, No, ja ci powiem, że od no ja dziesiątka też się dostawam dostaje. od dzieciątka. No ale ja też słyszał, że to się dostało od gwiazdki, albo od Mikołaja, dziadka albo od Mroza, dziadka ja. Mroza, ja. To w zależności No na jakiej właśnie, szerokości Pod geograficznej zależności podług szerokości. mieszkasz. Teraz ci tej, czekaj, A tam schowaj zaś się, są bo te teraz stafy, tak. widziałeś? Ja, łosto, w tym Nie? my to mamy, nie czat, patrz. Tu jest na długości, jest typek, pa, przebiegam, Co, nie co? udał, ej, ty się wychyl trochę, tak zobacz se, na lewo troszkę, wychyl się i tam jest dwóch. Ale Ło! Pierom, pierom. za autobus, nie bój się. Ale to chyba nie do nas. Na 3-4 za autobus, 3-4, za autobus, O, pieruna. biegnij. Oni idą do galerii To jest tej Agora handlowej. Bytom. Ja to Ja Agora poznałem. Bytom, chłopie, No, w centrum. Ale coś trochę już Chyba. zewoluowała. ja w ogóle nie kojarzę takich chałup Dobra. srogich na Bytomiu. Teraz po kucaku, hopie, po kucaku, nie ma lekko. Ja, Dobra, ale to widzę oni ich. się chyba... Tom, widzicie ich? Widzicie? Ja, Hopie, to ja, święty są, Mikołaj. są. O, Świąt nie będzie. Ej, robimy tak, że Ja. świąt nie będzie? Czekaj, i nie szczelej, jak przyjdzie do ciebie, jak będzie biegło A bo zombie, tam to nie ryc, bij w niego. hände hoch. Dobra, Jo jest gotów, hopie? ready. Dobra, chodź za ta, Ja. za ta... Ja, hopie, jak kopie, to będzie action. I teraz czekaj, A bo to oni weszli chory do są jakieś sklepu. normalnie. Czekaj, oni nas będą widzieć, bo oni zaraz wyjdą No. z tego sklepu, tylko jestem ciekaw, w którym kierunku pójdą. Okej. Nie mi się zdaje, ten jeden to mu tako gęba jakby był Cysty. z Rojcy. Ja, oni są z Rojcy, uważaj. Nie, schowaj Ja, się ja, za ja, ta dobra, barykada, dobra. schowaj się. Co ty żeś wyjąć Oni za cho- pała? To jest uciszacz. Ło! Hopie, ze zadka! Hopie, Do przodka, do Dobra, przodka! do przodku, biegnij, hopie, do przodka biegnij. Je, do No, stołek! biegnij do przodu, dobra, ale leć się, hopie, leć się. Leć się, mój panie. Dobra, biegnij do tego budynku, biegnij do tego Jezusku. budynku, biegnij do Leca, budynku. leca. Oni już nas widzą. Dobra, ja muszę się tyn. Dobra. Dobra. Jest tu ktoś chyba, To ja- czy to ty jesteś? To dowej, wyłaź na No ja jest na parter. parterze. Miko, leci za tobą. Czekaj, zombie. Uważaj, tego zombie zabija. A, Ciulej mu. O, dobra. Hopie. I No. teraz tak, patrz. Tutaj jest gościu. Kaj. Oni są na... Dobra, czekaj, jest Ja, dwóch. ja, ja, Uważaj. ja, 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 ja. Skryj się. Nie możesz wychylić w tamtym Bo tam kierunku, jest nie możesz wychylić w hopek, nie? kierunku... dobra. Tam jest snajper. I co teraz? Czekaj. Dobra, jesteś gotów? Patrz. Wychylamy na 3-4 jeszcze- w prawo i z przybliżenia Ja strzelamy w jeszcze tego nigdy typa tutaj. nie Patrz, był taki on stoi. gotów. Pojedyncze strzały. 3, Dobra, 4. 3-4 pojedyncze strzały. Skrył się. Dostał, nie, postawił ta. Ale zebrał Barykada? fes ode mnie. Uważaj. Dostał, ale nie lek. Tutaj patrz, No przez widzę, tako... no. Widzisz to? Dostał ode mnie. Ten drugi ma słabą broń. Kuźwa, dostał ich.
Nie może tych bandażów, bo jo zaraz się wykrwawia. Wiadomo, No, słabe. tak nogi same i no. Czekaj, to jest... Kuźwa, stary. Wow. No, Nie mam siules, bandażów. No to wyspomie. To jest hopie, ja też by zapomniał miał. Dobra, lecimy szybko, przeskocz, No. przeskocz. Dowej, O, ja sobie wziąłem Dawaj antybiotyki, ale jo się dowej, jest, bier, podnieś Ale to. to są ino... No dobra. Ale to Ja coś już zawsze to jest. wyzna. Dobre. I teraz jo nie mam, To mam jo- bardzo mało. Ej, wiesz? sam coś jest. Jo Czekaj, idę co to jeszcze jest? wyżej. Nie, Co? A kaliber to nie jest- 22 klip. No, Jo idę jeszcze wyżej, wiesz? brum. Kaliber 44. Wiesz? Ja, taki był był jeden taki, syp- kojarzę. synek. Ja już mam i No ja krwawia, też to jest właśnie. najgorsze, że krwawia. To idę jeszcze wyżej. I no już teraz mam ino Uzi. Jest, mam coś tu. Mam bandaż No i to- painkillery. Czekaj, bo połóż się, bo Dobra. snajper. Strzelają do nas łodej. Ja A ty jo krwawisz krwawia dalej? durś. Ale może No więcej mam HP więcej, ode mnie, jeszcze to chwila ten. przeżyja. Dobra. To czekaj. Ja wstaja. Bum. Szukam bandażu, No, żebyś miał. coś można sam będzie. Widzę ich, uciekają. Ej, patrz, Czekaj, wybiega, bo ja- dawaj go. Kaj. Dostał. Lyk, zabił już. Zabił ich. Dobra, czekaj, spokojnie, teraz ten drugi uciekł. O, ciules. W to tak. Dobra, spokojnie. A, widzisz, patrz, chodź tu, stań, No. stąd gdzie ja. I jest tam taki asfalt dźwignięty. Widzę, no. Zobacz se tam. I jest taki chopek, wychylał taką łapkę Ja mało, widzę. widzisz, pa? On tam... Czekaj, i go cylna. Obejrzyj. Kuźwa. Dostał. Jezus, co się sam chłopie. dzieje? Dobra, i gdyby... Czekaj, biegniemy No ja nie po mam ten w ogóle... staw. Już tego. No... Życia nie masz? Ja muszę w ogóle... O Jezus. Dobra, ja biegnę Czekaj, po ja rzeczy, muszę chłopie. tak, bo ja zaraz sam... Ten. Ja dusz krwawia, nie? I to jest najgorsze. Dobra, to biegnę po rzeczy, bo oni może mają. To leć, czekaj... A jak nie, to umra, hopie... No, Fale. O, Co jest? Ażech zerwał, Leżysz. leża. No nie, Ja, no. ponieważ gościu jest O, na ja dachu mam po beretka. lewej Gody, stronie. kaj on jest. Po lewej stronie snajper jest jak... No to Widać, że tyś jest na wierzchu, nie? go nie zastrzela z pistola. Ej, a możesz przez okno wyjrzeć, No ja każdy jest... Nie... No i ciul, no i dziękuję. Co się No stało? dostałeś, no. W dekel. Dekiel, Łot żeś snajpera, no. dostał. Wylazemy, A nie jest ci hopy, głupio? zachów wyleciał. Nie jest ci No, gańba? trochę mi jest głupio, no. Ale no co żeśmy ugrali przynajmniej i... Chyba pierwszy raz jak my pograli w ISS-a to cheaterstwa. coś zabił. I ja coś zabił i nie było cheaterstwa, nie? No, No to co ja mogę powiedzieć, no to... no tak, tak to było. na zachęta 3 na No 10. tak, ale tak z krojcem, albo nie, no Proszę. tak 4 na glajzach bych dał. A jo jednak 3 na 3 na glajzach, glajzach, wiesz? no. Ale jo rozumiem, że tyś jest troszkę tam No podekscytowany. ja taki, to... mnie aż nosiło, nie? No. Także ogólnie polecamy. A i napiszcie jeszcze w komentarzach ulubiona potrawa na święta może Właśnie, waszą, co? można moczka, albo kompot ze susu, no, Albo makówki. albo makówki, albo insze albo na jakieś tam, przykład- Albo pierniki, albo inne pierony. albo te pierogi z kapustą a grzybami. Albo że święty Mikołaj, albo zajączek w podwózce. No, także ja jest dead permanently i taki to był właśnie I my są permanentny my już teroski. są, no. I to taki przed wileją takie to właśnie były ISS-y. No to ode mnie to tyle. Także czymcie się. Chowcie się i tyle.